Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чавса кӑларакан топливӑн малашлӑхӗ, симӗс проектсен аталанӑвӗ тата ытти те. Мускав хулинче усламҫӑсемпе промышленность ҫыннисен пӗрлӗхӗнче климат форумне йӗркелерӗҫ. Ӗне суса пӑхаҫҫӗ, Чӑваш Енӗн хӑмлипе апат-ҫимӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Раҫҫей куравра ял хуҫалӑх кунӗсем пыраҫҫӗ. 66 пин ытла ҫынна ҫанталӑк та, ҫул та савӑнтарчӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2024 чупу иртрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Енре. Республикӑна укҫа хывассипе тата туристсене илӗртессипе регион епле ӗлкӗрсе пырать? Ҫак ӗҫсене мӗнле пурнӑҫлаҫҫӗ? Министрпа пӗрле Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри промышленноҫ предприятийӗсенче пулчӗ. Пӗрремӗш объект «Волга» премиум хӑна ҫурчӗ пулчӗ. Унта инвестици проекчӗпе тӗплӗ юсав ирттереҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – килен-каянсен ҫурчӗн лаптӑкне 7 пин тӑваткал метра яхӑн ӳстересси. Ҫавна май пӳлӗмсен шучӗ 43-рен 120-е ҫитӗ. Объектра тата ҫӗнӗ 66 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн тӗлне тӗплӗ юсавӑн 25 процентне пурнӑҫланӑ. Халӗ вара шалта тӑрмашаҫҫӗ. 2024 ҫулта Шупашкарти юхан шыв порчӗ миллион туриста хапӑл тума хатӗрленет. Порт вӑрӑмӑшӗ 426 метр. Ҫакӑ пӗр харӑс ултӑ пысӑк карапа йышӑнма май парать. Хальлӗхе виҫҫӗшӗ 2021-мӗш ҫултанпа Хусанпа Сӗве хулисене ҫӳрет. Малашне Юрино поселока, Козьмодемьянскпа Чулхулана ҫул хывӗҫ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта чарӑнакан Чулхула-Хусан маршрут уҫӑлӗ. И количество пассажиров э, было 73 тысячи, 89 тысяч. Угу. Планируем следующий. И на следующий год, Сереж, э, мы уже планируем, уже полностью ясность имеется. Э, но Нижний Новгород, Чебоксары, Казань, Метеоры. Звениговский пӗрлешӳ пӗр уйӑхра 700 тонна тӗрлӗрен вӑтӑр продукци туса хатӗрлет. Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников палӑртнӑ хуҫалӑха та ҫитсе килчӗ. Предприятин аш-какая тирпейлекен 3 пин тӑваткал метр ытла лаптӑклӑ цех ӗҫлет. Халӗ тата ҫурма фабрикатсен цехне хӑпартаҫҫӗ. Унӑн лаптӑкӗ 6 пин тӑваткал метр ытла пулать. Ӑна та инвестици проекчӗпе усӑ курса ҫӗклеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хими хатӗрӗсене тӑвакан предприяти те кӑтартусемпе савӑнтарать. Унта ҫулталӑкне 50 пин тонна хими таврашӗ туса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Енри пӗрлешӳсемпе паллашнӑ чух республикӑри хуҫалӑхсем ӗҫсене тӗплӗн пурнӑҫланине тата лайӑх аталанса пынине палӑртрӗ министр Максим Решетников. Татьяна Матросова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗршывра ҫак кунсенче Раҫҫейри бизнес эрни иртет. Унпа килӗшӳллӗн Мускав хулинче усламҫӑсемпе промышленность ҫыннисен пӗрлӗхӗнче климат форумне йӗркелерӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников Чӑваш Енрен видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Добрый день, уважаемые коллеги. Я рад всех слышать. Климата упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ нумай ӗҫе кирлӗ пек пурнӑҫлама санкцисем чӑрмантараҫҫӗ. Ҫапах та Раҫҫей ку енӗпе хӑйӗн тивӗҫне туллин туса пыма тӑрӑшать. 2023 ҫулта климатӑн ҫӗнӗ доктринине ҫирӗплетнӗ. Форума хутшӑннӑ май Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников Азербайджанра иртекен Пӗрлешнӗ Нацисен Организацийӗн конференцине хатӗрленнине палӑртрӗ, тӗллевӗсемпе паллаштарчӗ. Ҫак шутра чавса кӑларакан топливӑн малашлӑхӗ, симӗс проектсен аталанӑвӗ тата ытти те. Юлия Адюкова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре тӗплӗ юсав ирттерекен нумай хваттерлӗ ҫуртсен йышӗ ӳсӗ. Ҫак хисеп пӗлтӗрхинчен икӗ хут пысӑкрах пулӗ. Кӗске вӑхӑтра пурнӑҫламалли республика планӗпе кӑҫал 424 ҫуртра ӗҫсем йӗркелӗҫ. Кун ҫинчен правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура палӑртрӗҫ. Ӗҫсен пӗтӗмӗшле хакӗ 2 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Ҫак укҫапа кӑҫал нумай хваттерлӗ 119 ҫуртра сивӗ шывпа, 52 ҫуртра ӑшӑ шывпа тивӗҫтерекен тытӑмсене юсӗҫ, палӑртрӗ тӗп юсав фончӗн ертӳҫи Светлана Баранова. Чылай ҫуртра ӑшӑпа, электричествӑпа, газпа тивӗҫтерекен тытӑмсене те йӗркене кӗртӗҫ. Республикӑра 54 ҫуртра 131 лифт улӑштарма палӑртнӑ. Ку кӑна та мар, патшалӑх пулӑшнипе кӑҫал нумай хваттерлӗ 94. 114 ҫуртра 340 лифта ҫӗнетӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри 57 пин ытла ҫын пурӑнакан вырӑн хӑтлӑланмалла. Ларура тӗплӗ юсавшӑн тӳлемен хваттер хуҫисем ҫинчен те сӑмах пулчӗ. 2023-мӗш ҫул вӗҫӗнче вӗсен парӑмӗ 608 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе пӗлтӗр суд органӗсене 891 тавӑҫ ыйтӑвне янӑ. Юлия Адюкова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Мускаври Раҫҫей курав малаллах хӑйӗн пуянлӑхӗпе тыткӑнлать. Халӗ кунта ял хуҫалӑх кунӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен куракансене мӗнпе тӗлӗнтерет-ха? Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Ҫулталӑк вӗҫленсен кирек хӑш тытӑмра та пӗтӗмлетӳ туса малалла ӗҫлемелли тӗллевсене лартаҫҫӗ. Раҫҫей куравра ял хуҫалӑх кунӗнче ҫакна пурнӑҫларӗҫ те. Чӑваш Ен ҫулсерен кӑтартусене лайӑхлатса пыни, хамӑр туса илекен продукци нумайланса пыни куҫ кӗрет. 2023 ҫулта туллин илсен эпир патшалӑх программинче мӗнле кӑтартусем, мӗнле цифрӑсем, показательсем те пӗрне пӑхса хӑварнӑ, пурне те пурнӑҫа кӗртме пултарайрӑмӑр тесе каламалла. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх министерствипе туса хӑварнӑ соглашенисенчи цифрӑсене тоже пурне те пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Чӑваш Енӗн экспозицийӗ патӗнчен иртсе кайнӑ чух чарӑнса тӑмасӑр май ҫук. Хӗвеллӗ тӑрӑхран ҫитнӗ ӗне кӳлепи вара аслисене кӑна мар, ачасене те илӗртет. Нумайӑшӗ шӑпах пирӗн куравра пӗрремӗш хут ӗне суса курчӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсемпе вӑйӑра хутшӑнса та паллашма пулать. Ятарлӑ куҫлӑх тӑхӑнса Чӑваш Ен илемне кураҫҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫинче викторинӑсенче хутшӑнаҫҫӗ, парнесем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Мне очень понравилось. Все и промышленность, и, как говорится, народ такой очень красивый, очень. Да, пришлось с ними пообщаться и фотографироваться. Решили, проходя мимо экспозиции Чувашии, решили поучаствовать. И получилось, представляете? Очень интересно, я говорю, особенно ваша корова очень понравилась. Ҫак кунах фермерсен форумӗ иртрӗ. Ҫӗршыври чи тӑрӑшуллӑ ӗҫченсем пухӑнса пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма пултарчӗҫ, пӗлтерӗшлӗ ыйтусен хуравӗсене илчӗҫ. Чӑваш Енрен те пысӑк ушкӑн ҫитнӗ. Фермер хуҫалӑхсем паянхи кун Чӑваш Республикинче ӳссе пыраҫҫӗ. Фермерский хуҫалӑхсене пулӑшу парать ял хуҫалӑх министерстви. Тата вӑйлӑрах та ҫак ҫыхӑнӑва ҫирӗплетес тесе пирӗн 23-мӗш ҫулта ассоциаци фермерский хуҫалӑхсен ассоциацийӗ уҫӑлчӗ. Паллах, 24-мӗш ҫул валли тӗллевсем питӗ нумай. Мӗншӗн тесен ял хуҫалӑхӗнче тирпейлӗ ӗҫлес тесен яланах экономикӑна туймалла. Чӑваш ывӑл-хӗрӗ яланах шыравра, аталанура. Шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма патшалӑх та тӗревпе тивӗҫтерет. Кӗҫех хамӑр республикӑра паллӑ сыра хатӗрлеме тытӑнӗҫ. Ҫак сӗт-ҫу эрнинче эпир подписали договор. Ҫак пирӗн Вурнары заводсом территорийӗнче дополнительно 400 квадрат пристрой туса сырный цех строить туса Российский полутвердый сыр производить тӑва пуҫласшӑн. Ҫӗршыври 90 процент таран хӑмла, 70 процент акмалли сухан-ҫевок тата хурсем Чӑваш Енрен. Раҫҫей курав ҫывӑхӗнче пысӑк хуҫалӑх йӗркеленнӗ тейӗн. Кунта ӗнерен пуҫласа ҫурҫӗр пӑланӗ таранах пур. Чӑваш ҫӗрӗн Макулинский ятлӑ хурӗсем тата кӑвакалӗсем те кунта хӑнара. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗпе тӗплӗнрех нарӑсӑн 18-мӗшӗччен паллашма пулать. Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Йывӑр вӑхӑтра хавхалантаракан кирлӗ. Ҫакна ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтаксем тата унта хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене ҫухатнисем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗ те ҫак енпе тӗллевлӗн ӗҫлет. Унта кашни кунах тӗрлӗ пулӑшу илме май пур. Уйӑхсерен уҫӑ алӑксен кунӗ те иртет. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмне пурте хӑйсен ыйтӑвӗсем уҫӑмланасса шанса килеҫҫӗ. Унти кашни ӗҫчен ӗҫе туллин пурнӑҫлать. Ятарлӑ ҫар операцинчен килнӗ салтак-и вӑл е унӑн ҫемйи пӗри те пулӑшу илмесӗр каймӗ кунтан. Кунта килти пекех ӑшӑ, ӑшӑ сӑмахсемпе. Тӑван киле килнӗ пек килме пулать. Юридический ыйтусене те, психологсемпе те калаҫса, темле ыйту пулсассӑн та, кӑсӑк ыйту пулсассӑн та татса пама пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ кунта волонтер пек те ҫӳренӗ. Пирӗн ҫӗршыва сыхлакансен ачисемпе тӗрлӗ мероприятисем ирттерме пулӑшнӑ. Уҫӑ алӑксен кунне тӑваттӑмӗш уйӑх ирттереҫҫӗ. Ӗҫченсем палӑртнӑ тӑрӑх, халӑх кашнинчех йышлӑ. Мӗншӗн тесен кунта тӗрлӗ специалиста чӗнеҫҫӗ: адвокат, прокуратура, ҫар комиссариачӗн хастарӗсем, юристсем, ӗҫе вырнаҫтарма пулӑшакансем тата ытти те. Пурте пӗр вырӑнта. Ку вӑл меллӗ те, вӑхӑта та перекетлет. Кашни уйӑхра ирттеретпӗр кун пек мероприятине. Вӑл питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр эпир. Пирӗн чи паха вӑл япала ҫынна пулӑшасси. Ҫавӑн пек мероприяти ирттерме хатӗрленнӗ вӑхӑтра пирӗн социальнӑй координаторсем вӗсене хатӗрлеҫҫӗ, вӗсем ятарлӑ ҫырса вӑхӑчӗсем палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир вӗсене кӑҫал мероприяти ирттерессине эпир пӗлтеретпӗр маларах. Ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ ветеран ята илес текенсем, патшалӑх пулӑшӑвне тата республикӑн ҫӑмӑллӑхӗсене тивӗҫес шухӑшлисем, ыйтусем кашнин тӗрлӗрен. Ҫапах та пурне те пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче. Палӑртмалла, вӑл Шупашкар хулинче Мускав проспектӗнчи 3-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раҫҫей тилхепине кам тытса пырасси хамӑртан килет. Кӑҫал ҫӗршыв президентне пуш уйӑхӗн 15-мӗш, 17-мӗшӗсенче суйлаҫҫӗ. Участока кайса ҫӳресси хӑшӗсемшӗн чӑрмав. Вӗсем валли онлайн-сасӑлав пулать. Ӑна Чӑваш Енре пурӑнакансем мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Онлайн-сасӑлама ҫӗршыври 29 регион ҫыннисем пултараҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем те. Килтен тухмасӑр Раҫҫей Президентне суйлас тесен патшалӑх порталӗнче заявлени памалла. Онлайн-сасӑлав шутласа тупни кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлекенсемшӗн ҫӑмӑллӑх. Ваш вызов принят, ожидайте. До свидания. Эпӗ васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ ӗҫченӗ. Манӑн нумай вӑхӑт ӗҫре иртет. Ҫавӑнпа онлайн-сасӑлава хутшӑнасси маншӑн питӗ меллӗ пулать. Здравствуйте, скорая слушаю вас. Участоксем кашни ялтах ҫук. Унта ҫитсе килме вӑхӑт кирлӗ. Онлайн-сасӑлав вара ҫав минутсене упрама май парать, ӑна тухӑҫлӑрах усӑ курма пулӑшать. Эпӗ онлайн-сасӑлава хутшӑнатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл мана ӗҫре пулсассӑн та чӑрмантармасть. Кӑштӑм вӑхӑт тупӑнсассӑн эпӗ хамӑн Раҫҫей Президентне суйлама пултаратӑп. Эпир водительсем кунӗпе лини ҫинче ҫӳретпӗр, халӑха турттаратпӑр. Онлайн-сасӑлав ӗҫ вӑхӑтне перекетлет. Ҫавӑн пирки участока каймасӑр онлайн-сасӑлав туни питӗ лайӑх пек туйӑнать. Ӗҫе тупӑнсах тӑрать, кӑҫал вара ҫанталӑк та савӑнтарать. Час-часах юр ҫӑвать. Ҫул-йӗрсемпе нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсене тасатса тӑракансем сасӑлава мӗнле хутшӑнаҫҫӗ? Дистанционно голосовать Мӗншӗн тесен участока ҫӳреме вӑхӑт ҫукрах урамра. Урамра тепӗр хулара юр нумай ҫуса лартнӑ. Ҫавӑнпа вӑхӑт сахалтарах пирӗн. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек голосовать тӑвап дистанционный. Онлайн голосовать тӑвасшӑн. Кӑҫалхи хӗл питӗ юрлӑ хӗл. Онлайн голосовать тума мана питӗ лайӑх. Раҫҫейри суйлав тӗп комиссийӗн порталӗнче ятарлӑ сервис хатӗрленӗ. Унта сасӑлав йӗркине, кандидатсене суйлав участокне тата сасӑлав пӗтӗмлетӗвне пӑхма пулӗ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партишӗн 2024-мӗш ҫул пӗрремӗш уйрӑмсен ҫулталӑкӗ пулать. Кун пирки пӗрлешӳ председателӗ Дмитрий Медведев пӗлтернӗ. Партин тӗп канашӗн секретарӗн ҫумӗ Анна Кузнецова Шупашкарта пулнӑ май Чӑваш Енри уйрӑмсен форумне уҫрӗ. Партин тӗп тӗллевӗсене шӑпах пӗрремӗш уйрӑмсем пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре кун евӗр пӗрлешӳсем 1082. Ҫынсемпе ӗҫлесси чи малтанах вӗсем ҫине ӳкет. Ҫавӑнпах 2024-мӗш ҫула вӗсене халаллас тенӗ. Партин тӗп канашӗн секретарӗн ҫумӗ Анна Кузнецова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫӗршыври ҫемьесене хавхалантарассипе пулӑшассине ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ. Кӑҫала лартнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлама, вӗсене сӳтсе явма нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче пур ертӳҫӗ валли пуху ирттерӗпӗр, палӑртрӗ ларура Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ элчи Алексей Ладыков. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2024 чупу иртрӗ. Йӗлтӗре кӑмӑллакансем кӑҫал 42-мӗш хут старта тухрӗҫ. Спорт уявне республикӑра 66 пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Шупашкарта сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче пухӑнчӗҫ. Тӗп хулара пӗр пин те 700 ытла ҫын йӗлтӗр ҫине тӑчӗ. Спорт уявӗнче тӗрлӗ ӳсӗмрисем. Пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни, йӗлтӗре кӑмӑллани пӗрлештерет, старта тухма хистет. Чылайӑшӗ йӗлтӗр ҫине ҫемйипех тӑнине палӑртмалла. Ку йышра Кудрявцевсен ҫемйи те. Лыжня России кунӗ маншӑн ялан вӑл савӑнӑҫлӑ кун. Кунта килсен, мӗнле калас, чун савӑнать. Даже кӑмӑлсӑр килсен, килсен те кунта кӑмӑл уҫӑлать. Паян тем более ҫанталӑкӗ те питӗ лайӑх уҫӑ. Мӗнле калас, пурне те ҫӗнтерӳ, лайӑх настроени, кӑмӑл сунатӑп. Пухӑннисем пурте ҫӗнтерме ӑнтӑлаҫҫӗ. Чунри вӑй-хал ҫӑлкуҫ евӗр тапать вӗсен. Старта тухма васкаҫҫӗ, ҫапах та йӗркене пӑсма никамӑн та юрамасть. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва хутшӑнасси ырӑ йӑла пулса тӑчӗ. Кунта ӗҫтешсемпе килнисем те пур. Ҫак спорт уявӗнче вӗсем пӗрремӗш хут мар. Чӑнах та ӗнтӗ эп 20 ҫул ытла ҫак лыжня Россине хутшӑнатӑп. Паян ытлисенчен те трасса лайӑх, ытти ирттернӗ мероприятисенчен. Ҫанталӑкӗ лайӑх, хӗллехи ҫанталӑк сивӗ, юрӗ те нумай. Нумай хутшӑнакансам ҫак ӗнтӗ лыжняна йӗлтӗрпе ярӑнакансам питӗ лайӑх, савӑнӑҫлӑ тухрӑмӑр ҫак мӗне трассӑна. Дистанцине парӑнтарнӑшӑн пурте хаваслӑ. Ку туйӑм хӑват хушать. Йӗлтӗр ҫине кашни кунах тӑма хавхалантарать. Лайӑх ярӑнтӑмӑр. Ҫанталӑк лайӑх. Ҫынсем савнаҫҫӗ. Мӗнле калас ӗнтӗ, пурте кун пек кун пек кашни ҫул тесен питӗ лайӑх. Эпӗ яланах ҫак мероприятине хутшӑнатӑп. Питӗ килӗшет. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче спорт уявне чи нумай ҫын хутшӑннӑ. Тӑрӑхсен йышӗнче вара Шупашкар, Комсомольски, Патӑрьел муниципаллӑ округсем. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.